Laksan Laiza muklum kata shanu nga nna hpaga yun ga galaw nga ai ni, gat seng hpaw dut lu dut sha nga ai ni hte, mungchying mungshawa ni yawng chye na hkan sa lu na lam hte seng nna, Hkaw Sun Hpawng hpe September 18 ya jahpawt, 8000 AM aten hta Sinpraw Majoi gawk nu kaw galaw la lu sai re. Hkaw Sun Hpawng hpe Laksan Laiza muklum up hkang rung hte municipal rung kawn lit la nna galaw ai re hte, hpawng hta muklum kata ya aten byin nga ai galawk masa lam ni, muklum municipal galaw taw ai magam bungli ni, muklum municipal up hkang masa, muklum gaw sharawt lam, exchange rate ni hte seng ai lam ni hpe tsun sang lang dan ai re. Muklum kata shanu let galaw lu galaw sha nga ai mungshawa ni kaw, muklum a rawt jat galu kaba na kaw madi shadaw karum ra ai lami laman ni re majaw, muklum kata municipal galaw nga ai magam bungli ni hta mung, myit su myit rawt ai hte shanglawm karum ra na lam. Mung masa COVID-19 ana zinli masa a majaw muklum kata hpaga yun ga galaw ai ni, gat seng hpaw dut lu dut sha ai lam ni hta grai yak hkak nga na re. Ndai zawn re, shut shanut nga ai masa ni a lapran, mai byin ai daram asuya kaw nna gaw, ahkun hkan se hta ai lam hpe shayawm da ai lam. Ndai zawn re ai lapran gun rai manu ni hpe ladu lai jahpu nna dut sha nga ai hpe mu mada lu ai. Yak hkak nga ai lapran shada karum shingtau ai masa hte gun rai manu ladu lai shatsaw jat ai lam ni n galaw na hte, asuya kawn mung, muklum kata dut lu dut sha ai gun rai manu ni hpe gawn hkang sa wa na masing ni nga ai lam hte seng nna, muklum up hkang du salang kaba Wa La Gumja du tsun ai. Dut lu dut sha hte seng ai ni e, hpaga lam masa hpe ya, hkran hkreng taw masha ni re nanhte ndai hte gaw. Dai majaw ndai ni hpe chye na hkan nang hkan sa ya rit, ngu na tsun mayu ai. Anhte asuya kaw na ahkun mala la re, kahta hta na nanhte ndang nla re bang ra na, sum na rai manu hpu ngu gaw, n tsun mayu ai. Ya asuya ahkun ma n hta ai, manu mana shayawm na she hta timung, manu wa n shayawm hkraw, ding re zawn re, mala la, lawba, mala la ndai, myit shakap sha mayu ai zawn re myit ni, ngu law ga. Galawk gun rai dut lu dut sha lam hte seng nna asuya gawn hkang wa ai hta n hkan sa ai ni hpe ahkyak la ai lam ni galaw sa wa na re lam mung tsun ai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta muklum kata hpaga yun ga galaw nga ai ni hte gat seng hpaw dut lu dut sha nga ai mungshawa ni sa du shanglawm ai rai nna, COVID-19 ana zinli makawm ninghkap tara hte hkrak galaw sai re hpe chye lu ai.